Pathen angsung le mipi hung kikhom angsunga nahung din lhon toh kilhon in, kingailu tah a hinkhoa chengkhom ding nahi lhon vetsahna nakhut jet lam gel a kituhto lhon dingin kahin temin ahi. Thutoh kahin nei nomin, Sopi Mangmilal in neidonbut masat dingin kahin temin ahi. Sopi Mangmilal, nakhut na natu Sopi Lamchingthem hi ngailutna nei mong mong a kichenpi ding le naji dinga nakisan hinam? Amen. Kipa ume. Sopi Lamchingthem, nakhut na natu Sopi Mangmilal hi ngailutna nei mong mong a kichenpi ding le naji dinga nakisan hinam? Kipa ume. Pathen angsung le mipi angsunga hinkhoa kachenpi ding ahi tia nopna anei gel lhon toh kilhon ahin, ahung kikhom mipi angsung ahin, chule Pathen mina jangom nanei toh kilhon in, Pathen mina kikepna nanei lhon ding akinomin, hiti kilhon a chun, hiti kikepna thulhang hi neijui lhon dingin kahin temin ahi. Sopi Mangmilal in neijui masat dingin kahin temin. Keima, Keima, Mangmilal in, Mangmilal in, nangma, nangma, Lamchingthem hi, Lamchingthem hi, genthei nikho hihen, genthei nikho hihen, kipa nikho hijongle, kipa nikho hijongle, dammo nikho hihen, dammo nikho hihen, damthei nikho hijongle, damthei nikho hijongle, vaichat nikho hihen, vaichat nikho hihen, haothei nikho hijongle, haothei nikho hijongle, thinan, thinan, eikhen kahse lhon a, eikhen kahse lhon a, lungset jing le, lungset jing le, hebol jing dingin, hebol jing dingin, tunin, tunin, Pakai Pathen mina, Pakai Pathen mina, kakitep ahi. Kakitep ahi. Kipa ume. Sopinu, nangin neihin jui kit in lang. Keima, Keima, Lamchingthem in, Lamchingthem in, nangma, nangma, Mangmilal hi, Mangmilal hi, genthei nikho hihen, genthei nikho hihen, kipa nikho hijongle, kipa nikho hijongle, dammo nikho hihen, dammo nikho hihen, damthei nikho hijongle, damthei nikho hijongle, vaichat nikho hihen, vaichat nikho hihen, haothei nikho hijongle, haothei nikho hijongle, thinan, thinan, eikhen kahse lhon a, eikhen kahse lhon a, lungset jing le, lungset jing le, hebol jing dingin, hebol jing dingin, tunin, tunin, Pakai Pathen mina, Pakai Pathen mina, kakitep ahi. Kakitep ahi. Kipa ume. Pakai Pathen mina kitepna nei lhon toh kilhon in, nakhut nakituhto lhon chun lha lhon in lang, tua hi khutjem, lungsetna le ngailutna mong bei, hei vetsahna a khutjem kibupeh tona anei lhon ding ahin. Sopipa in, naji dinga nakilhen sopinu khut chu hin tuh in lang, kigohna hin nei ding kahin temin ahi. Sopi Mangmilal, ngailut mong bei ahi vetsahna le thina tailouva kikhenna naneipi lou ding vetsahnan, Sopi Lamchingthem chu khutjem hin bupeh dingin kahin teme. Sopi Lamchingthem, nangin jong ngailut mong bei ahi vetsahna le thina tailou kikhenna naneipi lou ding vetsahnan Sopi Mangmilal chu khutjem hin bupeh dingin kahin teme. Kipa ume. Pakai in sopi teni phatthei naboh lhon hen lang, Pakai in naching jing lhon hen. Nachung lhon a maivah in salvah jing hen lang, Pakai in alungsetna nachung lhon a hin bung lha jing hen. Pathen in nadam le iphatthei boh bang chun nangni jong Pakai Pathen in phatthei naboh lhon hen. Pathen henga taona ana neipeh utin, cheu teng le kichenna phondohna nei diu ahi. Kahung tao ding ahi. Tao te. Tunin sopi Bangminlal ahin, chule sopi Lamchingthem ahin. Pakai, na houdan thenga jinei thei dinga hinkho damna napeh a, nu le pa jumso lou le na houbung mite jumso louva na mina jangop theina kanei jal uvin kakipah uvin nangma kathangvah in ahi. Tunin jong Pakai hinkho a kichenna nei dinga, hinkho a chengkhom dinga kigellhahna nei jal, na mina kitepna nei lhon toh kilhon in sopi teni hi lungset in Pathen phatthei hin boh dingin kahung tauvin ahi. Phatthei hung kona nangma nahi. Tunin kasopi teni u hi na mina kajangom u toh kilhon ahin, Pakai, inchen sem lhonna a phattheina hin pen. Vanglhah ham hin pen. Cha le naovin jong Pakai nangman phatthei hin boh inlang, chanu chapa tamtah hi hinsah dingin jong nahenga kahung tauve. Haosat theinan jong Pakai nangman phatthei boh inlang, inchen louchen sem lhonna jong Pakai navangbohna jal a, tunia Pakai na mina jangomna kahin nei toh kilhon a, sopi teni hinkho lhung keiya navangbohna, naphatthei boh channa neimusah jing jeng uvin tia hichenga chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipa ume. Hiti ahijeh chun tunin Pakai lhacha Reverend Satminlen Khongsai, Pastor KBC Gambih number 2 in sopi teni hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina tunia pat a hi nupa ahilhon tai tia kaphondoh ahi. Hijeh chun amani chu pum ni hita louvin, ti khat ahilhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Pathen in phattheina bol lhon hen. Hiche certificate hi pehdoh kahin nei ding ahin. Hiche kapehdoh masang ahin, khut henna hi nei dingin, mou langa kona jong khat hung intin, chule mounu langa kona khat hung dingin kahin tem ahi. Langa hung ding doh hon. Simdohna nei kating, pehdohna kahin nei le, keima phat hung kichai ding ahitai. Kuki Baptist Convention marriage certificate. This is to certify that Mr. Mangminlal Kipgen, age 26, son of Mr. and Mrs. Late Dammang Kipgen and Miss Lamchingthem Haokip, age 24, daughter of Mr. and Mrs. Thangmang Haokip, were united in holy matrimony in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit on the 23rd day of April in the year of our Lord 2021 at Sijou Lane Baptist Church by Reverend Satminlen Khongsai. Witnesses, Douglas Kipgen of the bridegroom, Dr. Lamtinthang Haokip of the bride. Matthew 19:6, "What God has joined together, man must not separate." Hiche certificate hi amani kichenna geldoh jingna le melchih dinga hung kipe ahi. Kipa ume, Pathen phatthei boh hen. Keima phat, janggopna kin kahin lahna hichan chu hihen lang, bolkhel seikhel le kingaidam utin, Pathen in sopi teni phatthei boh ta.